Pieśń czwarta Wydarzenia wsparcie Wąwozami wjechawszy w gród lakedajmony Skręcili wprost na zamek, kędy mąż sławiony Menelaj, huczne sprawiał wesele dla syna I dla córki Te oddał, choć jego jedyna Synowi Achillesa, wojów gromiciela Z nim ją bowiem zaręczył w troi przed lat wiela A niebianie złączyli parę sobie skłonną Właśnie ją dziś odesłał koleśno i konno W sławny gród myrmidonów Dla syna zaś swego Wziął wsparcie alektora córę. Syna tego. Megapentesem zowią o chłop silnej prawicy. A miał go w starych latach z jednej niewolnicy. Gdyż Helenę bogowie zrobili bezpłodną. Odkąd powiła córkę Hermione, godną. Ze złotą afrodytą równać się w piękności. Tak więc Menelaj w gronie przyjaciół i gości. W komnatach swego zamku hucznie biesiadował. Był tam i cudny pieśniarz, co swojej wturował. Pieśni na nagęśli i dwaj skoczkowie tam byli. Co na miarę tej pieśni w środku się kręcili. Zaś telemach z Nestorem synem przed wrotyma. Pierwszymi, co do zamku wiodły, konie wstrzyma. Spostrzegł ich Eteonej, sługa przywiązany. Do Atrydy i poznał, że to ktoś nieznany. Prędko więc na pokoje bierzał z wieścią nową. Przybliżył się do pana i rzekł lotne słowo. Jacyś tam obcy ludzie, o mój jasny panie. Jest ich dwóch, wyglądają iście jak niebianie. Rozkaż, czy wyprząc konie mamy im, czy dalej. Odprowadzić, by indziej gościny szukali. Menelaj tym oburzon rzekł, synu Boety. Eteoneju, gadasz, jak gdyby to nie ty. Tylko dziecko, co głupie powtarza wyrazy. Czyż to my gościnności ludzkiej tyle razy? Nie doznali obadwa przed naszym powrotem. Zeus mógłby znów nas karać, gdyby zabyć o tem. Śpiesz się więc wyprząc konie i dać im wygody. A tych gości zaprosić na weselne gody. Tak rzekł, a ten z komnaty wybierzał i zwołał. Innych sług, zabierając po drodze, ceo zdołał. Z nimi wyprzągłszy konie, pomęczone oba. Wiódł do stajeń i mocno przywiązał u żłoba. Owsa im zmieszanego z jęczmieniem wsypano. Po czym wóz postawiono pod błyszczącą ścianą. A gości na królewskie wiedziono komnaty. Oni z podziwem patrzą na teren bogaty. Bowiem jako blask słońca, księżyca miganie. Oczom się ich wydało atrydy mieszkanie. A gdy widokiem oczy i serca napaśli. Do łazien myć się w wannach gładkich obaj zaszli. Tam ich dziewki umyły, namaściły rączo. Oblukłszy w kajten z wełny, okrywszy opończą. To odbywszy szli zasiąść przy atrydzie krzesła. Zaraz jedna z służebnic złoty kubek wniosła. A w nim wodę, te lejąc do miednicy srebrnej. Na ręce przysunęła im stolik potrzebny. Poważna też szafarka z zapasy różnymi. Przybywszy te przysmaki stawiła przed nimi. A krajczy na kopiastych misach wniósł pieczyste. I inne mięsa, czasze podał też złociste. Wtem atryt płowowłosy obu dwóch powitał. C.N. i goście. Jedźcie smacznie, potem będę pytał. Gdy się już posilicie, coście to za jedni. Trud wasz, jak się domyślam, wcale nie pośledni. Idzie od królów, co to z Zeusa się wywodzą. Z podłej bowiem krwi tacy, jak wy, się nie rodzą. To rzekł i sam im podał tłusty kołmer wołu. Pieczonego, a był to przysmak jego stołu. Więc do zastawionego dobrali się jadła. A najadwszy, napiwszy, gdy już chęć odpadła. Do swego towarzysza nachylony głową. Telemach mu na ucho mówił takie słowo Patrzaj no, Nestorydo, patrzaj, serce moje. Jakim blaskiem spiżowym sieją te pokoje? Co tu złota, bursztynu, srebra, słoni i kości? Nie wiem, czy jest świetniejszy dwór olimpskiej mości. Nie przebrane bogactwa. Aż mić miał się oczy. Snać domyślił się atryt, o czym rzecz się toczy. Między nimi bo na nich zawołał: Hej, młodzi. Niech nikt śmiertelny z Zeusem w zapasy nie chodzi. Bowiem wieczne są jego dostatki i dwory. Ze mną rzecz inna, każdy, kto chce, mógłby zbiory. Moje przesadzić lub nie, chociaż się nie mało. W ośmioletniej zamorskiej włóczędze zebrało. Kiedym Fenicje, Egipt, Cypr, a nawet strony. Etiopskie zwędrowal, Erembry, Sydony. Toż Libie, gdzie jagnięta z rożkami się rodzą. A owce w ciągu roku trzykroć z płodem chodzą. Mają tam gospodarze, mają i pasterze. Mięsa dość, brodzą niemal i w mleku, i w serze. Bo jak rok długi, ciągle doją się maciorki. Otóż, gdym się tam ganiał i ładował worki. Złotem tutaj tymczasem brata mi zabito. Skrycie, podstępem, w zmowie z nikczemną kobietą. Jakoż mi to dziedzictwo obmierzłe się stało. Wolałbym mieć z tych skarbów trzecią cząstkę małą. Byle żyli ci męże, co na polach troi. Legli podal od Argos, przyjaciele moi. Jakkolwiek po nich tęsknię i myślami wodzę. Przecież po żadnym serce nie płacze tak srodze. Jak po jednym odbiega sen i chęć do jadła. Gdy o nim myślę. komuż cięższa dola padła. Niż Odysowi. Nadeń, któż więcej biedował? Los go stworzył do cierpień samych, mnie zachował. Do smutków poprzepadłem, który gdzieś się kryje. A nie wiemy, czy żyje jeszcze lub nie żyje. Pewnie stary Lejertis co dzień po nim płacze. Toż mądra Penelopa i to nie boracze. Syn Telemach, którego przy piersi zostawił. Mówiąc to w taką żywność gościa swego wprawił, Że łza w rzęsach zawisła z wspomnieniem rodzica. Jakoż w płaszcz purpurowy ukrył smętne lica. Z czego odgadł Menela i zaraz, kto on taki? I w głębi duszy sposób układał dwojaki. Bądź dać mu się wypłakać za straconym ojcem. Bądź w przód o tej rzeczy pogadać z mołojcem. Owoż, gdy to roztrząsał w ducha tajemnicy. Weszła Helena z wonnej, wychodząc świetlicy. Jak Artemida zbrojna w pęki strzał pierzaste. Zaraz z krzesłem misternym podbiegła adrastę Alkippę jej kobierzec miękki podesłała Filo koszyczek niosła, Helena go miała Od Alkandry, Poliba żony, co za dawnych Lat żył w tebach egipskich, bogactwami sławnych On to dwie srebrne wanny, trójnogów po parze Talentów dziesięć złotem Meneli dał w darze Helenie się od żony dostał dar bogaty Złota kądziel i koszyk ów podługowaty Z srebra plecion, a złotą obciągnion obwódką Filo go postawiła przed nią tuż, bliziutko. A w tym koszyku motków przędzy było pełno. Na wierzchu była kądziel z fijołkową wełną. Helena więc usiadłszy wsparła nogi obie. Na podnóżku, pytając męża w tym sposobie. Czy wiemy, Menelaju, jaki ród tych gości? Co przyszli w domu naszym szukać gościnności? Mylesz się lub nie mylę, lecz czuję to przecie. Że dwóch mężczyzn, dwóch kobiet nie spotkałam w świecie. Tak podobnych do siebie Edzif to niesłychany. Jak ten oto młodzieniec u nas tu nieznany. Z Telemachem, Odysa-synem, podobniutki. Pamiętam, on przy piersi był wtedy malutki. Kiedy z wami, Achivy, w kraj daleki Troi. Odys szedł krew przelewać gwoli hańby mojej. Na to płowokędziorny odrzekł jej Atrydap. To, co z domysłów mówisz, mnie prawdą się łajdę. Takie ręce i nogi, tak oczy patrzące. Miał Odys, a i takie włosy się kręcące. Toż gdym przed chwilą wspomniał tu Odyseusza. I mówił, jakie trudy niezłomna ta dusza. Zniosła dla mnie aż otoł zamus o kakanie, i w purpurowym płaszczu ukrył pomieszanie. Na to mu Nestoryda Pejsistrat powiedział: Atry do Menelaju, królu, ot byś wiedział, że to syn Odyseja, syn jego prawdziwy. Lecz boi się uchybić, przeto tak wstydliwy. I nie chce, kiedy mówisz, przerwać obcesowo. Taką mu radość wlewa boskie twoje słowo. Mnie tutaj posłał Nestor, ten ojciec mój drogi. Abym mu towarzyszył w domu Twego progi. Gdzie ojca przyszedł szukać tak w słowie, jak w czynie. Bo dziecko cierpi dużo, gdy ojciec mu zginie. A sierotę opuszczą przyjaciele domu. Jak telemacha. Ojca nie ma on nikomu. Nie chce się ująć za nim, by odwrócić ciosy. Na to znów Menelaos odrzekł płowowłosy. Przeboługi. Tośmym gościem syn wielkiego męża. Co za mnie w tylu bitwach dobywał oręża. J. M go chciał za powrotem nad wszystkie achiwy. Osypać, gdyby może powrót nasz szczęśliwy. Obudwą był zachował Zeus, Bóg gromowładny. W Argos miałem mu miasto, dwór zbudować ładny. As i taki dobytek, i syna sprowadzić. I ludność stamtąd zabrać i w mieście osadzić. Wyprzątnąwszy najbliższe, co berłu mojemu. Podlega. Jakżeby to sprzyjało częstemu? Widywaniu się z sobą, by ten węzeł święty. Który nas łączył, nigdy nie był już rozcięty. Chyba śmiercią, gdy obu wtrąci w cień ponury. Lecz szczęścia tego Bóg mi pozazdrościł, który. Gdy jemu do powrotu pozamykał wrota. To rzekł i wszystkich rzewna objęła tęsknota. W płacz Helena Argejka, a córa kroniona. W płacz Telemach, meneli źrenica zwilżona. Także eu uza się kręci w oku pejsi strata. Bo w duszy cień mu stanął Antilocha, brata. Co go syn zamordował i jasi świetlanej. O nim myślał i mówił, choć nie zagabany. Atrydo, ciebie Nestor w najmądrzejszych rzędzie. Zawsze kładł i obstawał tak w domu, jak wszędzie. Gdziekolwiek między nami rzecz o tobie była. Przeto powiem ci szczerze, że mi się zmierzyła. Ta płaczliwa wieczerza, wszak i jutro wstanie. Słońce dla nas. Aczkolwiek bynajmniej nie ganie. Kiedy kto opłakuje swego nieboszczyka. Zaszczyt też to jedyny, co zmarłych spotyka. Że po nich włosy strzygą i łzy leją żywi. Wszak i J.M. brata stradał. Znali go Achivi. Był jeden z lepszych, pewnie znałeś go choć trołkę. Jota M go nie znał, lecz wszyscy chwalą antilocha. Że do biegu i kopii był nieporównany. Na to mu Menelaos odrzekł: Mój kochany! Mówisz dobrze, już lepiej i mędrzec nic powie. Nie zawsze się tak uda nawet i starcowi. Po takim ojcu nic dziw, że syn mówi ka rzeczy. Zaraz poznać krew męża, którego w swej pieczy. Zeus miał i błogosławił mu od urodzenia. Toż w małżeństwie i teraz łaski swej nie zmienia. Gdy starość jego w takie pociechy ubierze. Jak sajni mądre, sławne oszczepem szermierze. Zabądźmy więc na teraz tych płaczów i nędzy. Lepiej pobiesiadować. Hej! Dajcie ceo prędzej. Wody na ręce, jutro czas upatrzym sobie. Pomówić z telemachem o naszej żałobie. Rzekł e. i asfalion ręce wodą mu polewał. Gorliwie on atrydę swego obsługiwał. Po czym wszyscy obsiedli zastawną biesiadę. Wtem Helena skoczywszy do głowy poradę. Pijącym przymieszała i do wina. Że gniewów, smutków, zgryzot przesłych zapomina. Kiedy kto pokosztuje z zaprawnego króża. W dzień ten nigdy łza w oku nie stanie mu duża. Choćby drogiego ojca i matkę pochował. Nigdy, choćby kto jednym mieczem zamordował. Brata mu albo syna przed jego obliczem. Taki to czar był, napój niezrównany z niczem. Dostała go Helena od to na małżonki. Połydamny w Egipcie, gdzie ziemia korzonki. Osobliwe wydaje na leki lub trutki. Toż każdy tam z nachorem nie z innej pobudki. Tylko, że zna te leki istny ród Pajona. Jako czar przymieszawszy rozkazała ona. Podawać go i w słodkiej ozwała się mowie. Atry do Menelaju. A i wy, synowie. Mężnych ojców. Zeus zwykle rozdaje na przemian. Raz złe, raz dobre, jako pan wszechwładny ziemian. Przeto mając przed sobą te oto wieczerze. Jedźcie i gwaszcie, ja wam za to coś powierzę. Nie myślę wszystkich bojów z początku do końca. Wyliczać, w których walczył Odys, nasz obrońca. Tam na ziemi trojańskiej dla Greków tak wrażej. Raz on sam się umyślnie poranił po twarzy. A zarzuciwszy łachman jakiegoś tam ciury, w samruj swych nieprzyjaciół wkradł się w miasta mury. I udawał, że braka. Któż by podejrzewał? W nim Hetmana, co z greki na nawach przybywał. Tak więc wszedł między Troudzen i był niepoznany. Jota M. go jedna poznała mimo tej odmiany. Ciągnę z niego w napróżno. Wykręty miał chytre. Lecz gdy właźni go skąpie i oliwą wytrę. Szaty dam i przysięgnę na wszystkie świętości. Niepierw rozgłosić w mieście o jego bytności. Póki nie wróci do naw i namiotów greckich, e. dopiero mi się zwierzył z zamiarów zdradzieckich. Potem ubów on trojańskich siła skarku zrzucił. I dostawszy języka, cało do swych wrócił. W Ilionie płacz niewiast rozległ się żałośny. Tylko Jota M się cieszyła, bo już mi nieznośny. Stał się pobyt wśród cudzych, płakałam jak dziecię. Po domu złożeczyłam samej Afrodycie. Że mnie od swoich w obcą zagnała tu stronę. Matkę córce mężowi złoża biorąc żonę. A mąż ten i rozumem i kształtem łajberni. Na to jej Menelaos rzekł płowokędziorny: Zaprawdę, powieść Twoja, Heleno, jest szczera. Znało się niejednego w życiu bohatera. Czyny i myśl po świecie daleko bywałem. Lecz takiego jak on był, nigdy nie spotkałem. Męża, który by nosił serce tak niezłomne. Dość, gdy niebezpieczeństwa i śmia przypomnę. Kiedyśmy wszyscy wodze w koniu wydrążonym. Siedzieli jak wiszący grom nad Ilionem. Wtedy tyś przyszła. Pewnie zły duch ci to szeptał. Co chciał, żeby trojanin pobił nas i zdeptał. Przyszłaś i przyszedł, pomnę, z tobą społem. Trzykroć naszą kryjówkę obeszliście kołem. Macałaś, wyzywałaś różnymi imiony. Wodzów greckich, udając głos każdego żony. W środku konia J.M. siedział Tydyt, Odys trzeci. Wtem słyszymy, a z zewnątrz twój głos nas doleci. Obaśmy się zerwali, wyskoczyć gotowi. Z tej kryjówki i boki rozsadzić koniowi. Lub odezwać się na głos, lecz Odys nas wstrzymał. Pohamował i innych, choć ten ów się zżymał. Antiklos tylko gwałtem chciał dać znak osobie, Lecz Odys go pochwycił zaraz w bary obie. Gębę zatkał w. Przytomność ta nas ocaliła. Szczęściem Etin z miejsc tych cię uprowadziła. Jemu na to Telemach z odpowiedzą śpieszy. Atrydo do Menelaju, boski wodzu rzeszy. Tym przykrzej, że mąż taki, chociaż w piersi nosił. W spiżu serce, od śmierci on się nie wyprosił. Lecz czas nam do łożnicy, spoczynek już zda się. A pokrzepienie w samym znajdziemy wy w czasie. To rzekł. Helena zwoła swoje służebnice. Każe w przysionku wnosić wspaniałe łożnice. Purpurowe podściółki, znów kobierce dziane. I do przykrycia płaszcze sposobić wełniane. One wyszły, trzymając płonące pochodnie. I zwinęły się żwawo, ścieląc im wygodnie. Cheryx zaś Telemacha i syna Nestorę Odprowadził i spali tam w przysionku dwora. Zaś Atryda spał wewnątrz zamkowych pokoi. Przy najpiękniejszej z niewiast, przy Helenie swojej. Gdy na niebie różane zbudziły się zorze. grzmigłos Menelaj, naraz porzucił swe łoże. Wdział szaty, a przez ramię zawiesił miecz srogi. A i w kształtne postoły opiał jasne nogi. I wyszedłszy z swych komnat, piękny jak Bóg, który usiadł przy Telemachu i pytał go z góry. Po co powiedz, przybyłeś w te odległe strony. Przez morskich wód obszary, do dolakedajmony. W sprawie ludu czy swojej przybyłeś. Mów szczerze. Więc roztropny młodzieniec po nim głos zabierze. A try do menelaju, władco ludów boski. Przyszedłem tu o ojcu pozbierać pogłoski. Dobytek mój zniszczony, spustoszone łany. Wrażych gości dom pełen, biją mi barany. Biją kozy, żną stada ciężko nogich byków. Te mojej matki, hurmana jezdników. Prze to błagam Cię, nisko do kolan się kłonie. Powiedz mi, co o ojca mojego wiesz zgonie. Byłżeś świadkiem. Czy jaki mówił Ci wędrowiec? On się rodził, by cierpiał, wiem ja to, lecz powiedz. Po prostu, bez ogródki, jak widziały oczy. Błagam Cię, jeśli kiedy do usług ochoczy. Ojciec mój Ci usłużył czynem albo mową. Pod troją, gdzie i głodno było, i niezdrowo. W imię zasług zaklinam, powiedz wszystko wiernie. Na to rzekł Menelaos, wzruszony niepomiernie. Oboługi. Czyżby w bohatera tacy. Wędrzeć się mieli tchórze podli i ładący. Podobnie w lwiej komyszy, jeśli złoży łania. Parę młodych, co ledwo nawykły do ssania. A sama w góry pójdzie na bujne pastwisko. Lew tymczasem wróciwszy w swoje legowisko. Z obu dwóch tych jelonków zrobi parę łyków e. To samo od Odysa spotka tych nędzników. Czej mu kiedyś Zeus ojciec, Etin, Apollo. W tej postaci jak niegdyś na lesbie pozwolą. Stanąć, gdy szedł w zapaśny bój z Filomelidem. I Achivom dał triumf, jego zgniótł ze wstydem e. Niechby się w tej postaci przed gachami zjawił. Odsądziłby od żony i wszystkich podławił. To zaś, o co mnie pytać przyszedłeś na dobie. Bez ogródki, jak było, wręcz opowiem tobie. Wszystko, co boski staruch kiedyś mi powiedział. Nic z tego nie zataję, wszystko będziesz wiedział. W Egipcie tam, acz bardzo do domu się rwałem. Bołgi mnie zahaczyły za to, że nie dałem. Powinnych ofiar. Źle jest bogów ważyć lekko. Tam wśród morza Ostrówek leży niedaleko. Od ujścia rzeki Feroł ludzie go nazwali. Od rzeki leży na dzień żeglugi, niedalej. Zwłaszcza gdy wiatr pomyślny żegludze tej sprzyja. Jest tam przystań i żaden okręt jej nie mija. By nabrać świeżej wody i dalej pruć fale. W przystani tej dwadzieścia stałem dni, gdyż wcale. Wiatru dobrego M nie miał, by puścić okręty. I przeżynać się nimi przez morskie odmęty. Wnet by nam było jadła i serca nie stało Aż z bóstw jedno z tej cieśni nas wyratowało Była to Eidotea, córka Proteusza Władcy musz, którą widok nędzy mojej wzrusza Ona, gdym się raz odbił od mego narodu Ceo rozległ się po wyspie, trapiony od głodu Szukać jadła lub ryby na wędę tam łowić Ona zbliży się do mnie, by wdzięcznie pozdrowić I rzekła Jest sześć dziecko, czy człowiek lekkomyślny. Czy też leniuch już taki, aby na umyślny Głód się skazać i nie móc rzucić wyspy nagiej, nim twoich ludzi reszta odbierze odwagi. Na to JM odpowiedział w tych słowach bogini. Jeśliś bóstwem, niech twoja mądrość mnie nie wini Bo tu z chęci nie siedzę i pewnie bym śpieszył. Gdybym był względem bogów coś tam nie nagrzeszył. Przeto mów, nieśmiertelnym tajnego nic nie ma. Który Bóg na tej wyspie w uwięzi mnie trzyma? I w jaki sposób mógłbym odpłynąć do domu? Tom rzekł: Ona pochwyci prędko, jeśli komu. Litobie cudzoziemcze, prawdę całą powiem. Tu włada morski staruch nad onym ostrowiem. Proteusz, bóg egipski, co morskich wutłona. Zna wszystkie, najwierniejszy sługa Posejdona. Choć mój ojciec rzecz skrytą o nim ci udzielę. Dostań go w swoje ręce przez pewne fortele. A on ci wskaże drogę, da środki niechybne. Byś mógł do powrócić przez te szlaki rybne. Przy tym wielkie uzeusa ma on zachowanie. Gdybyś go chciał zapytać, wywróżyć ci w stanie. Co złego lub dobrego zaszło w twoim gnieździe? Kiedyś tu do nas w swojej zapędził się jeździe. To rzekuszy odpowiedzi mojej pilnie słucha. Więc mówię, wskaż, jak złapać morskiego starucha. Aby się nie wyśliznął, widząc mnie z daleka. Niełatwo da się bożek pochwycić przez człeka. Tak mówiłem, boginka zaś odpowiedziała. Gościu mój, tobie prawda należy się cała. Więc gdy słońce w południe szczyt nieba dogoni. mylnie bożek morski wypływa z wód toni. Pod wiatr utchnieniem odzian w bałwan skędzierzony. I spać idzie w pieczarze w skale wydrążonej. Plemie zaś hałosydny rój pletwistych foków. Z wód wyszedłszy zalega z obu jego boków. I morskimi wyziewy zasmradza powietrze. Ja cię tam zaprowadzę, skoro świt się przetrze. I umieszczę wraz z nimi. Teraz rzeczą twoją: trzech z okrętów wziąć chłopów, co się nic nie boją. Bo ten staruch fortele ma zadziwiające. Naprzód idzie rachować foki w rząd leżące. A gdy je tak obejrzał i zliczył piątkami, sam kładzie się jak pestucz pomiędzy owcami. Jakoś, gdy obaczycie, że usnął na dobre, powstać w bary go schwycić żelaste i chrobre. I dzierżeć. On się będzie wymykał na próżno. Bo czarownik przywdzieje na się postać różną. Co na ziemi, co w wodzie lub co w ogniu żyje. Śmiało tylko acisnąć, chociaż jak się wije. Lecz gdy do was zagada w postaci tej samej. Jak leżał snem zmożony w głębi onej jamy. Wtedy puszczaj starucha, bo już się ukorzy. I pytaj, który z bogów na ciebie się sroży. I jak przez rybne szlaki wrócisz w swoje strony? To powiedziawszy, w bałwan wskoczyła spiętrzony. Ja zaś na brzeg piaszczysty szedłem, gdzie miał łodzie. I tysiąc dziwnych myśli dusze mi przebodzie. Gdym stanął przy mych nawach, tam u wód zwierciadła. Nastąpiła wieczerza, łane noc zapadła. I na szumiącym brzegu legliśmy pokotem. A gdy poranna zorza zbudziła się potem. Chodziłem wzdłuż wybrzeża nad morską roztoczą. I modliłem się bogom. Z moich e trzech ochoczo. Poszło za mną, a każdy za wielki i cięty. Tymczasem eidotea pornowszy odmęty. Morskie wyniosła stamtąd cztery focze skóry. Świeżo zdjęte, zasadzkę obmyśliła z góry. I dla każdego dołek wygrzebawszy w piasku. Siadła nas oczekując. Zszedłem ją o brzasku. Ona w doły na składzie i skórą okrywa. Czatujemy, eleczmenka męka była to straszliwa. Bo z fok tłustych okropnie dusił trans mrodliwy. W sąsiedztwie tych potworów nie dotrwa nikt żywy. Lecz boginka sposobik znalazła w potrzebie. Dała wąchać ambrozję używaną w niebie. Jej wonie brzydki wyziew zupełnie rozwiały. I w cierpliwym czekaniu przeszedł ranek cały. Tymczasem stada foków wyłaziły z wody. I rzędem na wybrzeżu kładły się jak kłody. W południe boski staruch z ciemnych wód łożyska. Wyszedł, policzył foki, obejrzał je z bliska. Nas również za potwory liczył, a o zdradzie. Nic się nie domyślając, obok fok się kładzie. Naraz rwiemy się z wrzaskiem, Opasuję śmiele. Bożka ramiona. Lecz on ma swoje fortele. Najprzód lew się zeń zrobił grzywiasty, a z tego. Wrysia się zmienił w dzika w smoka skrzydlątego. Już drzewem w obłok strzelił już, jak woda płynął. Dzierżym go, bo ramieniem każdy go owinął. Aż i zdał się nareszcie, choć miał takie czary. I zapytał mnie głosem zwyczajnym, ten stary. Który ci to poradził z niebian, mój atrydzie? Żebyś mnie wziął podstępem? Mów o co ci idzie. To rzekł staruch Ejotaem, na to jemu odpowiedział. Kryjesz się niepotrzebnie, jakbyś sam nie wiedział. Że tak długo na wyspie siedzę tu bezludnej. Głowę tracąc, by z matni wydobyć się trudnej. Przeto mów, nieśmiertelnym każda rzecz wiadoma. Jak przez rybny gościniec mógłbym wrócić do umę? Powiedziałem my i on też z odpowiedzą śpieszył. Nie wieszli, żeś Zeusowi i bogom nagrzeszył. Skąpiąc im hekatomby na samym odjeździe. Byś rychło i szczęśliwie stanął w własnym gnieździe. Puty bowiem nie ujrzysz, wyrok niecofniony. Ni rodziny, ni domu, ni kochanej żony. Póki w Egipt nie wrócisz i nad brzegiem rzeki. Nie zjednasz hekatombą ubogów opieki. U bogów tych tam w niebie, błagaj je obiatą. Oni podróż pomyślną może dadzą ci za to. Staruch skończył, mnie serce aż krajał ból srogi. Gdy mi kazał się wracać do Egiptu z drogi. Tak daleko i morzem takim niebezpiecznym. Jednak w mej odpowiedzi nie byłem mu sprzecznym. Dobrze, mój starcze, woli twojej się dogodzi. Tylko mów czystą prawdę, bo o nią mi chodzi. Mów, czy wszyscy Achivi bez szwanku wrócili? Ci, których my z Nestorem w troj zostawili? Czy też umarł z nich, który czasu tej żeglugi? Czy wśród swoich, gdy wrócił z tej wojny tak długiej? To rzekłem, a w odpowiedź takiem słowa schwytał. Czemu mnie o to pytasz? Lepiej byś nie pytał? Żebym co wiem, wygadał, bo gdy ci odsłonię. I łzami się zalejesz i załamiesz dłonie. Słuchaj. Wielu z nich żyje, wielu już ubyło. I tak dwóch, co knemidnym Grekom hetmaniło. Śmierć znalazło w powrocie, ty staczałeś bitwy. Jeden gdzieś tam odprawia znów morskiego nitwy. A S swymi okręty dno morskie zgruntował. Zrazu wprawdzie Posejdon rozbitka ratował. Stoni morskich w pobliżu grejskiej opoki. I na wrogu pallady możeby wyroki. Straszne się nie spełniły, gdyby w hełpie swojej. Nie był bogom nabluźnił, że się ich nie boi. Lecz Posejdon usłyszał bluźnierstwo pyszałkaw. W srogą pięść schwycił trójząb i spadła ta pałka. Na skałę Jairi, która pękła w dwa kawały. Pół zostało, pół drugie odszczypanej skały. Runęło wraz z Ajasem, który bluźnił niebów. Wzburzony go ocean schłonął bez pogrzebu. Tak skończył Ajes, wodą załawszy się słoną. Twój brat przed tej boginim z tą nienasyconą. Uszedł wprawdzie na sudnach, broniła go Hera. Lecz gdy już do przylądka malej dociera. Porwała go wichura i niosła z okręty. Pięczącego, daleko, w wielkich mórz odmęty. Kuwy, gdzie Dajest żył czasy dawnymi. Potem Aigist, syn jego w ostatni krańc ziemi. Tu już myślał, że jego nieszczęścia się skończą. Gdyż bóstwa odwróciły wicher, a on rączo. Gnał do dom. Oj, radośniesz na ziemię ojczystą. Wyskoczył, ucałował, skropił Euzetą rzesistą. I poił się widokiem znanej okolicy. Aż wtem stróż go dopatrzył z wysokiej strażnicy. Gdzie go Aigist osadził dwa talenty w złocie. Przyrzekł, gdy o Atrydy da mu znać powrocie. I rok cały wartowałby niespodziewanie. Nie wpadł, bo byłby sprawił wielkie krwi rozłanie. Jakoż pobiegu na zamek, dał znać Aigistowi. Ten fortelem Atrydę sprzątnąć postanowi. Dwudziestu chłopów dobrał, ukrył w głębi dworu. A gody kazał sprawić sutę, dla pozoru. Sam zaś Agamemnona i konno i woźno. Jechał witać, zasadzkę uknówszy nań groźną. Więc gościa tak ufnego w dom zaprosił sobie. I z nim godując, zażnął jak woł przy żłobie. Nikt z ludzi atrydowych nie wyszedł tam cało. Nikt z aigistowych wszystko się wymordowało. Skończył, a we mnie serce pękało na ćwierci. Siadłem, głośno szlochając i wzywając śmierci. Jak zbawienia, Heliosa nie znosiłem blasku. A gdym się tak wypłakał, ból wytarzał w piasku. Znowu do mnie przemówił ów staruch wróżebny. Pohamuj łzy, a trydo, ten płacz niepotrzebny. doli swej nie naprawisz łzami. Raczej siły. Zbierz, byś prędzej powrócił do ojczyzny miłej. Może zbójce zastaniesz, a może już katem. Stał się dla niego orest, pogrzebiesz go zatem. Tak gdy mówił, męskiego w pierś wpędził mi ducha. I w serce bólem strute wstąpiła otucha. Rzem pytał, chcąc co więcej usłyszeć od niego. Już wiem, co dwóch spotkało, jakiś los trzeciego. Czy go żywcem na morskim pustkowiu kto trzyma? Nie taj mi smutnej prawdy. Mów, czy go już nie ma. To rzekłem, a z ust starca wyszła mowa taka. Trzeci to syn Laerta, gniazdem mu i taka. Widziałem go na jednej wyspie, płakał żewnie. Tam, u nim wykały psy, nie puszcza go pewnie. Ta pani, choć po domu w tęsknicy się skwarzy. Bo na pustce tej nie ma łodzi ni wioślarzy. Żeby się przez fal grzbiety mógł dostać do siebie. Lecz, Menelaju, Zeusa kochanku, dla ciebie Śmierci wyroku nie ma w Argos koniorodnym Bogowie cię siedliskiem kiedyś uczczą godnym Poślą na kraniec ziemi, w elizejskie pola Gdzie rudy radamanty mieszka Tam cię dola Czeka błoga, bo życie lekko tam upływa Nigdy śniegu, zamieci, nawał nic nie bywa Ciągle miły tam zefir dmucha od zachodu Ocean go posyła, w skwar użycza chłodu Tam pójdziesz, bo Helena jest małżonką twoją o ciebie, zięciu Zeusa, bogi bardzo stoją. To rzekłszy wraz się rzucił w szumiące głębiny. A ja szedłem do łodzi z garstką mej drużyny. Po drodze myśli grały w wzburzonej mi duszy. A gdym przyszedł, gdzie stała łódź moja na suszy, zgotowano wieczerze, noc zapadła potem. I spać my polegali na brzegu pokotem. Nazajutrz, gdy rumiane zbudziły się zorze, byli my się spychania naw na święte morze. Nuż masz ty wbijać, żagle rozpinać na nawach. Sami wreszcie w nie wszedłszy, rzędami na ławach. Usiądziem, w sinę nurty bijemy wiosłami. Tak do rzeki Ajgyptos syconej deszczami. Przypłynąwszy, złożyłem stu wolną ofiarę. I Bogi M zbłagał, co mnie skazały na karę. Nareszcie pamięć brata uczciłem mogiłą. Tego więc dopełniwszy, miałem odtąd miłą drogę do dom, bo wiatry pomyślne mi wiały. I szybko do ojczyzny żagle nasze naszegnały. Ty zaś na moim dworze baw jeszcze w gościnie. Póki dni jedenaście, dwanaście nie minie. Wtedy sam cię odeślę, uczczę podarunkiem. Dam toczony rydwanik, trzy konie z rynsztunkiem. Przy tym misterną czasze byś z niej obiatował. Bogom, a o mnie pamięć stateczną zachował. Na to mu tak roztropny młodzian odpowiedział. Nie nalegaj, a trydo, bym dłużej tu siedział. Zaprawdę i rok cały przesiedziałbym chętnie. Bez tęsknoty do domu tak mi tu ponętnie. Słuchać twych pogawędek i różnych powieści. Że radość stąd zaledwie w sercu się pomieści. Lecz moi towarzysze, których EM zostawił, w Pajles stęskniliby się, gdybym dłużej bawił. Co zaś do upominku, przyjmę jaki taki. I schowam, jedno nie wiem, po co do i taki. Brałbym konie, twych stajeń są one okrasą. Tu w równiach potrzebniejsze i dobrze się pasą. Na koniczu, ostryżu, orkiszu, pszenicy. Na wąsatych jęczmionach, gdy w mojej ziemicy. Nie ma ni takich równin, ni pastewnych błoni. I taka dla kus tylko, nie dla chowu koni. Jednak ją lubię, zgoła na żadnym ostrowie. Huf koni dla łąk braku i dróg, nie odpowie. Z wszystkich najmniejska lista i taka. Gdy skończył. Grzmi głos Menela i uśmiech do swych słów dołączył. I mówił gładząc ręką młodzieńca po głowie. W ty dobra krew w tobie, chłopcze, znać to w każdym słowie. Podarunki ci zmienię chętnie, stać mnie na to. W mym skarbcu jest wszystkiego suto i bogato. Łatwo się najpiękniejszy podarek wybierze. Myślę o tym misternej roboty kraterze. Z srebra kutym, z obwódką złotą, sławnym dziele. Hefajsta. Król Sydonu lat temu już wiele. Fajdim mi go darował, gdy czasu podróży. Wstąpiłem doń w gościnę, e niechże tobie służy. Tak tam obaj gwarzyli z sobą. A tymczasem. Przed zamkiem odysowym gachowie z hałasem. Zabawiali się, kręgi ciskając i groty. Na Majdanie, gdzie często broili pustoty. Zaś Antinoj, Eurymach, jak boszkowie jacy. Siedzieli, wodze gachów, najtężsi junacy. Wtem Noemon, syn Frounie, przystąpił ka siedzącym. Zagabnął antinoja słowem pytającym: Czy wiesz ceo, antinoju, lub nie wiesz nic o tem? Kiedy z Telemach będzie tu z powrotem? Wziął mi łódź, a łódź teraz mnie samemu zda się. Bo mam jechać na łąki w Elis, gdzie się pasie. Moich dwanaście klaczy z mulnymi źrebaki. Jednego z nich sprowadzić chciałem do Itaki. Ci zdumieli się, słysząc, że w pajles Nelejskie. Odprawił się Telemach, pewni, że go wiejskie. Zatrzymują uciechy wśród trzut i pasterzy. Na to Antinoj, chociaż wieści tej nie wierzy. Mów prawdę, kiedy odbił. Skąd wziął towarzyszy? Czy ochotników, dworską czelać, czy przybyszy? Nabrał na tę wyprawę tak zręcznie ukrytą. Opowiedz z szczegółami, wiedzieć trzeba mi to. A czy biorąc od ciebie statek gwałtu użył? Czy dobrowolnie dałeś, kiedy cię odużył? Na to Noemon tak mu całą rzecz tłumaczy. Sam łódź dałem i nikt by nie zrobił inaczej. Proszony od człowieka będącego w smutku. Trudno jest taką prośbę zostawić bez skutku. Poszli też z nim najtęższe zaci naszej młodzi. Nad wszystkimi jest sternik mentor, on dowodzi. Okrętem lub Bóg jaki, bo miał bożka postać. Lecz dziw mi, kędy mógł on nazad się tu dostać. Odpłynąwszy do Piles. J.M. go spotkał wczoraj. To rzekł i w dom ojcowski powrócił. Jak zmora. Gniew wsiadł na butnych duszach obu zalotników. Wraz kazali zaniechać igraszek i krzyków. Gachom, których zwoławszy posadzili w koło. Antinoj, syn Eupejta, rzekł im niewesoło. wesoło. Przebóg. Wielkiego dzieła dokonał zuchwale. Telemach, bo odjechał. Nie marzyłem wcale, by ten zamiar się udał. Uszedł, zażartował. Dzieciuch ma okręt, młódź nam najtęszą zwerbował. Brońże nas, się. Wzmógł się i zacznie nas trapić. Ale nim nas podepce, daj mu pierwej skapieć. Lecz Łodzi mi potrzeba z dwudziestoma chwaty. Będzie wracał i ja sam się wyprawię na czaty. Stanę między i taką a samos w przesmyku. Za to szukanie ojca zapłacisz, młodziku. jego mowie przyklasło gachu w zgromadzenie. I rzuciło się tłumem w zamkowe podsienie. Prędko do penelepiej doszły te posłuchy. Jakie tam zdrady knuli w skrytości złe duchy? Wydał ich medyn, Kereks, który był za ścianą. Gdy na dziedzińcu o tej zdradzie rozmawiano. Wraz też wieść te chwyciwszy zaniósł do królowej. Ona, gdy próg przestąpił, zagabła go słowy. Keryk się, z czymże pyszni ślącie tu junacy. Czy z rozkazem do niewiast Odysa, by pracy? Zaniechały, a dla nich ważyły wieczerze. O, niech się już ta zgrają nigdy tu nie zbierze. I niech już kęs ostatni nasyci te gardła. Wszak codzienna hulanka do reszty pożarła. Co tylko miał telemach. Któż za lat dziecinnych? Nie słyszał z was od ojców albo i od innych. Jak Odysej dla ludu był wylanym zawsze. Że jak czyny, tak słowa miał dlań najłaskawsze. I nikogo nie skrzywdził, choć królów rozkoszą. Gdy jednych w proch ścierają, drugich z prochów znoszą. Lecz mój Odyz za ślepym nie szedł urojeniem. Tylko u was niedobrze dzieje się z sumieniem. Gdy za tyle dobrodziejstw niewdzięczność zapłatą. Juan Chiński i roztropny Medyn rzekł pani swej na to. Królowo. Złoto wielkie, lecz może być gorzej. Do gorszego ta zgrają grają gachów się przyłoży. Knując spiski, niech Zeus nas od tego zachowa. Od nich w niebezpieczeństwie syna Twego głowa. Może popaść w powrocie, gdyż powiem otwarcie. Że do Pajles pojechał, a miał być i wsparcie. By się zwiedzieć o ojcu. Rzekł a pod nią nogi. Zatrzęsły się, drży serce, usta ściał ból srogi. We łzach oczy pływały, co słowo, to ukała. Aż w końcu ochłonąwszy tak mu powiedziała. Mów, Medonie, i na co jemu te podróże. Co go zmusza na okręt wsiadać, krajać duże. Obszary tymi końmi, co fal depcą grzbiety e. By nawet imię zgasło z nim razem, niestety. Odrzekł jej na to Medyn, ów keryks roztropny. Nie wiem, czy Bóg go natchnął, czy sam był pochopny. Do jazdy, by się zwiedzić o ojcu w pyłosie, znaleźć go, lub o jego wiecznie zwątpić losie. To rzekłszy w Odysowe pośpieszył mieszkanie. Królową smutek przygniótł, że nie jest już w stanie. Ani usiąść na krzesłach, w izbie ich nie mało. Tylko upaść na progu na poły omdlałą. I zawodzącą płaczem, dokoła niej panny. Zbiegły się zewsząd, wszczęły lament nieustanny. Wszystkie, co w domu służą, młode i pożyłe. A Penelopa rzekła łkając, panny miłe. Wiecie wy, że mnie jedną w świecie zniewiast mnóstwa. Wybrały na ofiarę nieszczęść same bóstwa. Naprzód stradałam męża. Lew to był prawdziwy. Każdą cnotą górował nad wszystkie achiwy. Teraz mi jednaka wicher porwał z domu. Bez sławy i, i odjechał matkę po kryjomu. Nieszczęsne. Czy mogłyście mieć serce ze skały? I nie zbudzić mnie ze snu, kiedyście wiedziały, że syn mój w noc odpływa na czarnym okręcie. Gdybym była odgadła takie przedsięwzięcie, jego serce, łzom matki by się nie oparło. Zostałby elub odjechał w domu mnie umarłą. A teraz mi starego sługi wołać żwawo. Doliosa, co go ojciec dał mi, był z wyprawą. Dziś pilnuje on sadu, niech śpiesznie doniesie. Laertowi o wszystkim, co u nas dzieje się. Może on nam da radę, jaką w tej niedoli. Przemową ich powściągnie od onej swawoli. Spikniętej tak na niego jak o plemię. Na to jej Eurykleja niańka mnie. O córko! Rzekła mieczem wywlecz ze mnie duszę. Lub zostaw żywą. Wszystko powiedzieć ci muszę. Wiedziałam o odjeździe, wina i żywności. Dałam w drogę, przysięgłam na wszystkie świętości. Wpierw nie pisnąć ci, aże dwanaście dni minie. Chyba byś zatęskniła bardzo po twym synie. Lub kto zdradził wyjazdu jego tajemnice. Bo on nie chciał, byś ciągłą euzetą szpeciła lajs. Teraz radzęć, weź kąpiel, oblecz białe szaty. I z pannami do górnej udaj się komnaty. Tam pomódź się do córy wielkiego diouse. Ona mu z głowy strącić nie da ani włosa. Byleś smutnego starca nie smuciła bardziej. Bołgi na Arkejsiada Rut nie są tak twardzi. Przyjdzie taki, co gmachu tego szczyt podeprze. I na te żyzne łany przyjdą czasy lepsze. Ta mowa żali jej koi, złe osusza oczy. Królowa po kąpieli w białe się obłuczy. Szaty. Idzie do komnat, grono niewiast przy niej. Święty jęczmień ma w krupce, modli się bogini. Curo egi do władcy, usłysz mnie, niezłomna. Niegdyś w tym samym zamku mąż mój czyś nie pomna. Jak żertwował ci tłuste woły i barany. Pomnij to i nie dopuść, by ginął kochany. Syn mój natomiast ze trzy gaci darmo zjady. Mówiąc szlochała, płacz jej doszedł do pallady. Tymczasem gaci w izbie wszczeli zgiełk okrutny. A któryś z tej gawiedzi krzyknął, młoko zbutny. Snać się już do wesela sposobi królowa. A nie wie, że na gardło synaczka jej zmowa. Tak gważyli, nie wiedząc, co tam Bóg przeznaczy. Wtem Antinoj przemówił do Rzeszy junaczej. Powstrzymajcie języki wasze, oszaleni. Nie wiecie, że tu w domu milczkiem stąd się wynosić i brać się do dzieła. Na które jednogłośna zgoda już stanęła. Rzekł, E i dwudziestu chłopów najtęższych wybierze. Z nimi szedł do okrętu na morskie wybrzeże. A tam zepchnąwszy okręt, gdzie głębsze odmiały. Wbili maszt, pociągnęli w górę żagiel biały. W pochwy skórzane wioseł nawlekli rząd długi. Różnych oręży zwinne naniosły im sługi. A gdy okręt już gotów, Antinoj z drużyną. Wsiadł nań, zjedli wieczerze, a w nocy odpłynął. Penelopa w komnatach górnych jak tam padła. W rozżaleniu tak nie chce napitku ni jadła. Tylko wciąż o niewinnym przemyśli Wasynie. Czy ujdzie śmierci? Czy też od gachów on zginie? Jak lew w tłum ludzi wpadłszy rzuca się z rozpaczą. Tam i sam, a tu tułowce zewsząd go osaczą. Takiej myśl się rzucała, póki w snu ramiona. Nie padła od wewnętrznych trwóg wyswobodzona. Teraz się Atenają wzięła myśli nowej. Stwarza widmo podobne córce kariowej. I w timie i tej samej, co ona, piękności. Której mąż Eumelos miał swe posiadłości. Blisko Feraj. Bogili postać tę udaną. Ślena Penelope jest płakaną, znękaną. Aby łzy jej otarła, zdjęła ból kamienny. Widmo wemkło się szparką zasówki rzemiennej. Stanęło u głów śpiącej i tak szepce z bliska. Ty śpisz, Penelopejo, a serce ból ściska. Wierz mi, nie chcą w rozkoszach żyjący niebianie. Twoich łez i żałoby. Syn twój wkrótce stanie. Tu w domu. Wszak on Bogom nie zawinił niczym. Penelopeja Marom wyrwana z wodniczym. Co ją snem kołysały, rzekła jak na jawie. Siostro, skąd tu się wzięłaś? Nie pamiętam prawie. Kiedy byłaś w mym domu. Mieszkam tak daleko. A teraz mi powstrzymać każesz łzy, co cieką. Pięk stłumić, chociaż boleść duszę mi rozdziera. I to mnie, ceo, straciłam męża, bohatera. Lwie serce, górujące cnotą ponad greki. Mnie, kiedy mój jedynak, dziecko bez opieki. Dom opuszcza i leci w świat nieznany sobie. W cięższej niż po Odysie widzisz mnie żałobie. Po tym chłopcu tak strach mi, aby tam ceo złego. Wśród obcych lub na morzu nie spadło na niego. Bo źli ludzie czyhają i zabić gotowi. Na drodze, kiedy wracać będzie ku domowi. Na to odpowiedziało blade widmo siostry. Ukuj się, ja ci wyrwę z serca kolec ostry. Twój syn ma towarzyszkę, a takiej jak ona. Zazdrościłby nie jeden, bo niezwyciężona. Jest nią pales, twych cierpień ona się lituje. Posłała mnie do ciebie i to ci zwiastuje. Na to jej Penelopa tę odpowiedź dała. Jeśliś bóstwem, z boginią jeśliś rozmawiała. To mów mi co o losie biednego małżonka. Czy żyje? Czy ogląda jeszcze promień słonka? Lub nieboszczyk już poszedł do cieniów siedliska. Blade zaś widmo siostry te słowa jej ciska. Tego mówić nie mogę, czy po świecie chodzi. Czy zmarł na dobre, próżna gadań na szkodzi. Rzekło widmo, i szparą zasówki jak tchnienie. Wymkło się i rozwiało. A wtem i zbudzenie. Przyszło na Penelope. Zrywa się z pościeli. Z wielką ulgą na sercu, bo już dzień się bieli. A sny o rannym doju zwykle są prorocze. Gaci tymczasem krają wód morskich roztocze. Na telemacha głowę niosąc cios morderczy. Jest tam skała na morzu, co w przesmyku sterczy. Dzielącym od Itackiej wyspy samo skalną. Zwie się Asteris. Przystań z obu stron ma walną. Gdzie żeglarze się chronić lubią skołatani. Owoż łódź gachów w tej tam skryła się przystani.